Protesaun Sivíl halo abertura ba kurríkulu Sentru Formasaun APC nian. Sesta ne'e Autoridade Protesaun Sivíl ka APC realiza enkontru kona-ba aprezentasaun kurríkulu APC nian ba tinan 2026, hodi ko'alia kona-ba programa importante ne'ebé sei realiza iha tinan oin, hanesan seguransa nasionál no funsionamentu dezenvolvimentu institusionál. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl hateten, kurríkulu Sentru Formasaun ne'e importante tebes ba funsionáriu hotu, atu bele hasa'e sira-nia kapasidade liuhusi formasaun, nune'e bele halo atendimentu ne'ebé di'ak ba komunidade ne'ebé hetan dezastre naturais. Sentru Formasaun de Protesaun Sivíl durante ne'e la iha kurríkulu ida atu gia sira hodi fó formasaun no kapasitasaun ba funsionáriu sira. Entaun, ohin iha ne'e, ita halo abertura ikus ba konsulta ninian, katak ohin, hahú ohin ba oin. Programa hotu-hotu iha diresaun nasionál, Autoridade Protesaun Sivíl integra iha sentru formasaun, iha integra iha ona, iha kurríkulu. Entaun, mai ho tópiku ida-ida. Por ezemplu, ko'alia kona-ba Diresaun Nasionál Mitigasaun Prevensaun Dezastre, entaun nia ko'alia kona-ba edukasaun redusaun risku dezastre. Ita ko'alia kona-ba kapasitasaun ba bombeirus, entaun ita ko'alia kona-ba buska i salvamentu. Entaun, hosi ida-ne'e, kurríkulu ida-ne'e atu gia Autoridade Protesaun Sivíl, liuliu Diresaun Nasionál Sentru Formasaun, atu bele integra diresaun hotu-hotu, tama iha ida-ne'e, hodi fó formasaun ba jestór sira, ba tékniku sira, atu kapasita sira, hasa'e sira-nia koñesimentu kle'an, ba jestór hatene saida mak nia tenke halo nu'udar jestór. Atu jere nia rekursu sira, rekursu umanu, rekursu finanseiru i rekursu fasilidade. Ne'e nivel jestór. Nivel tékniku, nia saida mak nia atu halo intervensaun imediata ba resposta emerjénsia sira. Tanba ida-ne'e, ohin ita abertura ba kurríkulu nasionál formasaun ba Autoridade Protesaun Sivíl. Hodi bele asegura katak kualidade atendimentu ba públiku ne'e tenke asegura katak apropriadu i kualidade duni hodi bele resposta ba ezijénsia públiku ne'e. Prezidente APC rekoñese durante ne'e Autoridade Protesaun Sivíl hasoru dezafiu barak, nune'e difikulta ba sira atu hala'o servisu ho di'ak. Ami limitasaun tebetebes ba ami-nia ekipamentu, ami-nia edifísius, atu halo formasaun di'ak presiza fatin sira-ne'e, i depois kona-ba ami-nia atu responde ba situasaun emerjénsia, ami iha kapasidade, rekursu ne'ebé mak durante ne'e ami forma hela, maibé atu korresponde ho situasaun sira-ne'e, ami presiza mós rekursus, ekipamentus ne'ebé maka bele suporta mós sira oinsá bele halo formasaun sira-ne'e. Hanesan dala ruma ami halo simulasaun ne'e mós sentru formasaun prepara komunidade sira, ami halo eskola karik tenke halo estudante sira, halo komunidade sira, ida-ne'e ami prepara oinsá bele kolabora ho sira. Baibain ami halo iha liur, tanba ami-nia edifísiu la sufisiente atu aplika formasaun sira-ne'e. Ne'ebé ami sempre uza fatin sira iha liur, hodi halo programa formasaun sira-ne'e. Aleinde ne'e, tuir dadus husi Autoridade Protesaun Sivíl rejista, komunidade ne'ebé hetan afetadu ba dezastre naturais iha rai-laran, hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Outubru tinan 2025, hamutuk uma-kain 7000 resin. Ekipa kobertura, GMN.